Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pang'ono chabe pano ndayima pano ndi malo bwalo kapena la Mfumu Akankhomba. Ndikuyima malo mwa Mfumu Akankhomba. Ine dera langa ndikuja kwa Denja momwe mumandidziwira ndithu. Ndine mawu akuti chabe pang'ono. Mafumu alibe chipani, onse ndi ana wawo. Anthu pa msonkhano amatsata kuti akamvere fundo. Gogo chalo sine chifukanyenda amatilimbikisa kukhala mwamtendere. Moti achinyamata esesane tikhale mwamtendere osapanga zaphokoso. Munthu wankulu wabwera mwamtendere ndipo ni munthu wamtendere. Tikatere kumeneko ndiko kumanga dziko komanso ndiko kumanga muzi. Ziko mkwambiri masukani kunonso ndi kwanu. Kuyankhula kwa gogo manja mwa gogo machifumu. DPP woye! Apita woye! Montanga mengina nthawi, Your Excellency nthawi ino tipemphe VP Central Honorable Alfred Gangata kuti akuyankhuleni. Jala mwamba, jala mwamba. Jala mwamba uko. DPP woye! Profesa Asapita Mutharika woye! Bwana Your Excellency Profesa Asapita Mutharika, Profesa Gertrude Mutharika, komanso NGC members yonse, mbamaderadera, Vice President watu Alfred Gangata, pangolini landani ulemu wanu. Bwana mwatopa munali kumpoto. Ife lero takulandirani pano pa chigawo chapakati. Ine ngati regional governor ntchito yanga ndi yochepa, ndidzutse a Vice President athu Alfred Gangata kuti apereke malonje. Zikomo kwambiri bwana. DPP woye! Profesa Asapita Mutharika woye! Ulemu a President athu Profesa Asapita Mutharika, mwendo ulemu wanu. Ulemu Profesa Gertrude Mutharika, mwendo ulemu wanu. Ndena nonse mwende ulemu wanu. A President takulandani mamudu wangwa, monga mukuonera anthu onsewo ndikuyankhula kuti atopa ndi boma la my Congress Party. A President, munthu ukafika pamalo umafuna kuchona nkhope zathu zachisangalalo. Mukaona anthu onse a President akusangalirani chifukwa anthuwa atopa ndi mavuto. Koma pakoti mukuchoka kuti a President, ndimafuna anthuwa ndingopempha kuti akusachera mwamba amene analembetsa amene akuvota ma 16 pano kuti muchione. DPP woye! Sindikuona ati uko iya, sindikuona uko. DPP woye! A President achakwera analipo pano. Anali ndi anthu ngati mwina apita ku bridal shower. Anthu anapeze pano iyayi. A President amabwera ama Congress Party dzulo lero kuti pasakhale anthu iyayi. Amakagawa gawa. Koma Mulungu si munthu iyayi. Amafuna atitse manyazi. Koma ndithokoze kwambiri a President kuti region yonse ndife lonse kuno komasana kuti wangwa tagwera manja kuti kuvotera na President pa 16 pano. DPP woye!
a president akuyesetsa anthu amene wawa achina chilichonse. Koma president thokozeso nyamata wanu kuno Chamayere amene akuyimira kuno ngati Shadow MP amene afuna pangati president munthu banda Chamayere chamene amene bwana Shadow MP wathu kuno amene Chamayere amene a president ndi amene akuwina pa 16 pano ngati MP wa kuno. DPP woye! Ife a president anthu wakunoko amene agwirira ntchito zote musipinga tsepese mavoti kuno ndibodza kwambiri. Zikomo kwambiri. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Korakota oye! Gwanga oye! Tonse oye! Mwali nonse? Mwali bwanji? Ine ndiye bwino kwambiri. Ine ndosanga kwambiri kuona nkhope zosanga chonchi chikondi zachibale ndikodeze kwambiri. Mupitize ubale umenewe ndipo tigwirane manja tiyende limodzi ndi mtima umodzi mpaka pa September 16th. DPP oye! DPP oye! September 16th ndi siku lofunika kwambiri. Chifukwa pa September 16th mwendi mwayi osintha zinthu zoyipa muno Malawi. Pa 2019 nakuwuzani kuti musankhe kupita patsogolo kapena kupita kumbuyo. Ufulu kapena nkhanza, chakudya kapena njala. Ndi ambiri munasankha kubwera kumbuyo. Munasankha ndikunithamangisa ine kuboma. DPP oye! Chabwino. DPP oye! Atatenga boma. Ndachabwino utengani tu. Tione ngati mungaendese boma. DPP oye! Chifukwa. Kuyendesa boma si masewera.
kwende saboma smafna ntumbidwa hii kumafuna antu achikulile Demiwoye Demonado ziko ino Lagwa pansi Lavunda Lirindiki tupcha Leki tupakime diki chose Kuti mawe akani moyo Ngadi tupasi choka Malawi swa azafa Demiwoye Jonjo zonse zimanyamano ba 16 ukavota matenge onse achikulile alovunika kama atenge panjinga watenge twakavote komanso kuti akangwangana chimanga folo basi komanso mboko simuja akangoti chongi koma nkati mabogosi osatupya kunjaya kwanga saza wakulemba akodindi koma nkati mabogosi amalazimezo chifukwa ine ndinavomera kuti ndibwerenso chifukwa ndifuna ndipulumuse dziko lino komanso ndikufuna ndiyambe Malawi wasopano Malawi okomera anthu onse osati mtundu umodzi dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi koma tonse likhale osangala monga anena muja aku United Nations pa maiko 193 padziko pansi Malawi ali number 2 pa anthu achisoni komanso omvetsa chisoni chifukwa boma lata ya Malawi mukumbuka nthawi imeneja kulaibenja ndapesa chimanga palibe munthu mmodzi amene anafanizira aya iwoye choncho mukhulupirire zimenezo kuti zichilekanitso komanso the United Nations champion, global champion, the whole world is the global champion, wa Nyamata, the Azimai. Mabra in few times and Nyamata, the Azimai, my bones, Siana, the NDP of Bianso Kuno, Paseba 60. Kwa kuri iteke
kuliteke liboye ndichimanga folo basi mukachonga chimanga folo zonse ziteka tikupita kutayi tayambira ku Mzuzubama kupita mpaka ku Lilongwe tima malira osiyanasiyana koma nithokoze kuona unyinji oterewu iya ine sinaone chonje kutira iya ine sinaone mandiwemekeza komanso maninyadisa kwambiri ndikuti Ambuye akudalitse nonse tizakumananso pasogolo zikomo kwambiri zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.